Kia karikia tātou. He honere, he korouri ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hangā e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā, ki tēnā o tātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou. Hei ako hoki i ngā mea ātaahua i hanga mai koe mai i te rangi ki te whenua, ki roto anō hoki i te ngākau o te tangata, kia tūturu whiti whakamaua, kia tīna, tīna, haumi e, hui e, tāiki e. Ngā kōrero ki te Kingitanga, tēnā tātou katoa. The following examples of how to mihi ki te Kingitanga and to our Māori King of Aotearoa are compiled and composed by Matua Te Hira Moana Wharenui for the purpose of whānau and friends to learn with knowledge of upholding the tikanga or protocol of the marae. and to respect and to be humble at all times to traditional practices. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. He kōrero e pā mai ana ki ōku nei mātua. I te wā i hoki mai ahau ki te kāinga mai i Te Waipounamu, Ka hoki mai ki Kahotea Pā, arā, ki te marae ki Ōtorohanga. I tupu ake au ki te taha o ngā mātua o tōku whaea, arā, te taha ki ōku tūpuna. Ka taka mai tētahi rangi ki runga i ahau i te wā i korero mai e tōku whaea a Rangirereata Hērangi Davis. Ka tohutohu mai kia haere atu ahau ki te kimi i tōna kaihana, arā, i tōku whaea tūturu a Janie Te Kirikiri Wharenui, arā, Albert. He kōtiro nā Tukutahi Wharenui nō Kahote, nō Ngāti Apakura. He karanga matua ki a Rangirereata. I te mōhio ahau kei roto o Waikato tōku whaea, tūturu, e noho ana, ara, e noho ana ki Waerenga. E noho ana tōku whaea me tana hoa rangatira a Bill Albert, a Tauira Herewini, ki Waerenga. I taua wā e noho tata ana rāua ki te kāinga o taku tuakana a Michael Albert me tana whānau. Nā taku tuakana ka mōhio ahau ki tō māua matua tūturu a Jerry Tamahere Moana Ngākete. Mai i tōku matua ka mōhio ki ōku nei whakapapa o roto i a Waikato. Nā taku matua Jerry Tamaheremoana me ngā kaumātua o Waikato ka mōhiotia ki ngā āhuatanga o te Kīngitanga. I taua wā ka kōrerotia ngā kaumātua ngā kōrero e pā ana ki ngā kīngi. Ko Potatau Te Wherowhero te kīngi tuatahi. Ko Tāwhiao Tūkāroto Te Wherowhero te kīngi tuarua. Ko Mahuta Te Wherowhero te kīngi tuatoru. Ko Tarata Mahuta Te Wherowhero te kīngi tuawhā. Ko Koreki Mahuta Te Wherowhero te kīngi tuarima. Ko Te Arikinui a Te Atairangikaahu te Kuini Māori tuaono. Ka mōhio ki te mau i te kaupapa te Kingitanga ara ko te Kotahitanga. Ka puta ka ora ko Kingi Tuheitia Te Wherowhero te Kingi tuawhitu Pai Mārire. Ko wēnei kōrero he kōrero mō ngā tangata e whai ana i te kaupapa o te Kīngitanga. Ngā kōrero ki a Kingi Tuheitia Potatau Te Wherowhero tuawhitu. Anei ngā kōrero tuatahi. E Kingi Tuheitia te Kīngi o ngā mātāwaka te Kīngi Māori o Aotearoa. Mā te hōhonutanga o te kupu tapu o te Ariki o te Atua e whakaora ai i a koe me tō whare kāhui ariki nui tonu, tae noa ki ngā mātāwaka o te motu me ngā tīnane māuiuitia ana ki a tātou katoa i te rangi nei, Pai Mārire. Ngā kōrero ki a Kingi Tūheitia Potatau Te Wherowhero Tuawhitu, Ngā kōrero tuarua. E mihi ārikarika ki te paepae o te amorangi ki tō tātou Matua nui i te rangi, Gloria ki tōna ingoa tapu. E whakahonoretia te mana tuawhakarere Kia tū ai ko te Tumu Kāwai Ariki te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia, me te whānau o te Kāhui Ariki Pai Mārire. Ngā kōrero ki a Kīngi Tūheitia Potatau Te Wherowhero Tuawhitu. Ngā kōrero tuatoru. Nāku te raurau, nāu te raurau, ka tangi te tumu kawai ariki. Kia whakaora ai te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia me te whānau o te Kāhui Ariki me te Whare Kāhui Ariki nui tonu o Potatau Te Wherowhero te Kīngi tuatahi. Tae noa ki ngā mātāwaka o te motu, ki ngā tinana e māuiuitia ana ki a tātou katoa e tau nei i te rangi nei, Pai Mārire. Ngā kōrero ki a Kīngi Tūheitia Potatau Te Wherowhero Tuawhitu. Ngā kōrero tuawhā. Ka puta te hau, ka papa te whatitiri, ka hikohiko te uira. Haere rā ki runga i te huarahi kei mua i a koe e Kingi Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero Tuawhitu. Me te whare kāhui ariki nui tonu o Pōtatau Te Wherowhero te Kingi tuatahi. Tae noa ki ngā mātāwaka o te motu me ngā tinana e māuiuitia ana ki a tātou katoa e tau nei i te rangi nei, Pai Mārire. Ka mihi ki ngā mātāwaka o te motu. Ka mihi ki ngā iwi katoa o Aotearoa. Tēnei te mihi ki a koutou katoa mai i ngā waharoa tae noa ki ngā paepae tapu o te waka Tainui. Tū mai te toki o Tū, kia whakakotahi ai e tātou katoa ki roto i te whakaaro kotahi. Puta noa ki te ao hurihuri e tū mai nei, tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tae ki e. Kia karakia tātou. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke, āke, āke. Āmine.